Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita bisa berjumpa lagi di seri laptop. Kali ini di depan kita ini laptop Dell Inspiron 3180. Rencananya mau di upgrade SSD ya. Cuma SSD nya ini 120 ya, 120-an ini ya kalau nggak salah, 120-an. Kemudian nanti yang internalnya ini dibelikan casing untuk dijadikan eksternal. Jadi ini nanti murni untuk sistemnya aja, datanya nanti di luar. Oke, cara untuk membongkar ini ada baut yang harus dilepas. 1 2 3 4 5 6 7 8 ini. Kemudian yang tengah ini, untuk yang tengah ini kalau baru ini mesti ada segelnya ya. Segelnya sudah saya lepas, sudah konfirmasi. Ini dicungkit sedikit ini sebelah sini, jangan lupa, soalnya nanti kalau kelupaan nanti malah rusak yang bagian dalam kalau dipaksa. Oke, jadi ada penutup kecil sedikit ini, kecil, ada bautnya di sini. Kemudian kita sendirikan halo bro, kita mau keluar. Oke, kita taruh sini aja semuanya. Jadi dilepasi dulu seperti ini. 1 2 3 4 5 6 pokoknya yang ada bautnya di belakang ini dilepas. 7 8 ini 9. Oke, ada 9 baut yang harus dilepas. Kemudian melepasnya yang paling enak itu dari belakang sini. Bisa kita menggunakan jari langsung ya, menggunakan jari langsung atau menggunakan alat bantu yang sekiranya tidak tajam. Kalau saya bukanya seperti ini. Sebentar, ini agak ditekan sedikit. Nah ini. Jadi pada sela-selanya ini kukunya kurang kuat ya. Sampai dia terbuka semua. Atau pakai alat yang enggak tajam, di shred gini, agak dicongkel sedikit. Kalau pakai kuku sudah kuat ya pakai kuku saja. Dan jangan lupa sebelah sini, ini yang terakhir. Soalnya nanti kalau di awal-awal, karena ini posisinya ngepres, posisinya presisi, nanti khawatirnya patah ini. Ini kukunya kurang panjang. Oke, kalau sudah terlepas seperti ini, sebentar, ini ada
Nah, ini ya, seperti ini. Maka kita bisa mengakses bagian dari laptop ini. Karena kita cuma ingin mengganti ini, kita nggak perlu membuka yang ini. Ini memori di sini, yang kita ganti yang ini. Dilepas. Hati-hati jangan sampai terlalu ditekan ke arah sana, karena bisa mengakibatkan kerusakan nantinya. Dan diusahakan ini ada apa namanya, magnetnya ya. Oke, 1 2 3, ini ikut bagian belakang casing. Kemudian ini ditarik ke arah sana. Nah, kalau sudah ditarik, ini bisa kita ganti dengan SSD yang sesuai dengan budget atau sesuai dengan keinginan kita. Ada 4, ini bautnya. Oke. Oke, sudah terlepas. Kita ganti. Karena pemasangannya seperti ini, ya pemasangannya nanti seperti ini. Bener ya? Sampai lupa. Begini. Oh enggak sih, ini sih ya. Oke, jadi ini dipastikan nanti masuk ke sini. Oke, kemudian ini dibaut dengan menggunakan baut yang tadi. Yang telah kita lepas dari HDD ya, dari harddisknya tadi 2,5 in. Oke. Woi, kok nggak mau bro? Jangan terlalu keras ya, nanti berbahaya. Ini bautnya pendek, yang sebelah sini lebih pendek ya. Kalau yang luar itu lebih panjang. Oke. Kalau sudah, ini dipastikan terpasangnya itu betul-betul terpasang. Karena ini agak goyang ini ya. Oke. Kemudian kita kencangkan. Agar nanti ketika ada goncangan dia tidak terpengaruh. Ini kecil, diameternya lebih kecil yang ini. Oke. Yang sebelah sini ini ikut bagian belakang ya. Oke, kalau sudah dipastikan sudah oke semua, karena kita nggak ganti memori ya,
ini tinggal dilepas saja ini untuk ganti memori. Tapi sarannya kalau misalnya kita mau ganti memori, karena ini dilepas itu kalau nggak salah itu dia nempel di prosesor ya, pendingin ini. Nah kalau nempel di prosesor, ketika kita lepas, pastanya nanti akan berubah. Lebih baik sebelum kita bongkar ini kita sediakan pasta prosesor terlebih dahulu. Kira-kira seperti itu. Kemudian bisa kita tutup, dan hati-hati jangan sampai ada yang terjepit seperti ini. Bisa kita tes terlebih dahulu, tapi kalau kita sudah yakin langsung aja dipasang, enggak apa-apa. Oke. Oke, sudah terpasang. Kita baut aja karena saya yakin ini sudah oke. Nanti tinggal proses installnya. Jangan lupa nanti kalau proses install itu diperhatikan di settingan BIOS-nya. Kalau kita pakai flash disk berarti kita pakai Legas, nanti dilihat di settingan BIOS untuk memulai awalnya ya. Kalau Dell Inspiron ini pakai UEFI, jadi kalau nggak salah itu nanti dia pakai Windows 10. Saya coba di Windows 7 itu nggak mau, dia nggak jalan karena nanti GPT sama apa itu lupa, MBR. Kalau Windows 7 itu kan nanti MBR kalau pakai Rufus ya. Yang pernah pakai Rufus insya Allah sudah memahaminya. Kalau pengen aman ya dicoba terlebih dahulu sebelum dibaut, tapi kalau saya anggap aja yakin lah. Nanti kalau misalnya nggak pas ya dibongkar lagi, tapi biasanya ya sudah, nggak ada masalah. Oke. Jangan lupa penutupnya ini ada lemnya sedikit, itu bagian dalam ada lemnya sedikit, penutupnya seperti ini. Oke, tinggal diinstal ya, tinggal diinstal. Atau kalau pengen cepet di cloning harddisknya. Ini harddisknya sudah saya cloning, jadi tinggal pasang aja. Coba oke, sudah nggak ada masalah. Cloningan dari sini ya itu ya. Oke, sip. Tadi yang saya maksud dengan BIOS ya, yang saya maksud dengan BIOS itu kalau misalnya kita installnya di menggunakan flash disk Rufus, itu kalau kita installnya pakai seperti itu, kita shutdown dulu ya. Itu jangan lupa di setting di BIOS-nya. Ketika kita awal menyalakan, begini, tekan F2 untuk masuk BIOS. Halo bro, oh belum terpencet. Oke, tekan F2. Nah ini di booting, kemudian Legas Legas option itu terlihat enggak ini di kamera? Semoga terlihat ya. Kalau enggak terlihat ya ketika dibuka BIOS-nya nanti silakan dicek. Legasnya itu harus posisi enable agar nanti dia bisa baca di flash disk. Kemudian
board list option ini nanti dirubah ke legas, tapi kalau misalnya sudah dari flash disk itu nanti dirubah lagi ke UEFI. Itu aja yang paling utama ya. Terus kemudian posisi PPI bypass ini posisinya disable. Kalau enggak gitu nanti tidak bisa baca di flash disk. Kalau nggak salah ya, kalau nggak salah. Kalau salah ya mohon dibetulkan. Itu tadi tutorial cara untuk bongkar. Adapun instalannya ini bisa kita pakai cloning atau bisa pakai Rufus flash disk kemudian kita install seperti biasanya. Hanya beberapa tadi itu aja. Kemudian bootingnya nanti bisa kita pilih dengan F12. Apakah kita memulainya dari flash disk atau kita memulainya dari SSD. Kemudian di booting ini juga itu nanti harus diatur ya, harus diatur lewat flash disk. Secara umum gambarannya seperti itu, dan ini biasanya yang suka otak-atik aja biasanya. Kalau yang masih tidak pernah buka BIOS seperti ini, lebih baik didampingi oleh orang yang sudah pengalaman. Kalau tidak gitu nanti khawatirnya malah rusak, malah eman ya, eman. Terima kasih, semoga bermanfaat. Silakan diotak-atik sendiri. Kalau ganti memori tidak ada masalah, itu kita nggak perlu nginstal, nggak perlu apa, pokoknya memorinya terpasang dengan baik, pasti nanti dia akan terbaca. Kalau enggak baik pemasangannya, ya nanti akan repot, tidak bisa masuk ke BIOS nanti. Dan kalau nggak bisa masuk ke BIOS, itu pasti nanti akan ada rentetan pengecekan-pengecekannya nanti banyak. Tapi setidaknya kita mengetahui urutan-urutannya. Oke, Bapak ulangi lagi, kalau nggak bisa masuk ke BIOS itu biasanya awal dicek itu mesti di memori. Semoga kita senantiasa dalam kesehatan keberkahan. Terima kasih sudah menyimak dan ini semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.